all peoples of foreign stuff. I am head great. I am hate more power here. I am more power. I am hate more power. Only skill. You are a die window from the landscape. I am high more power here. I am more strong here. What is this? Where are you? ¿Quién eres tú? Y háblame ahora mismo, o si no serás muerto. ¿Atreves a desafiar a alguien tan fuerte como tú? Sí, me atrevo a desafiar a alguien fuerte como tú. Aunque no eres fuerte, no tienes ni rate. Qué risa me das. Pues eso lo veremos. ¿Qué decías que no tenía rate fire in the hole? Hace mucho que no nos vemos. Mi rate máximo. Legendario. Hace mucho que no nos vemos. Fire in the hole. Eres mi mayor enemigo. Y al fin te encontré. Te he estado buscando por muchos años. Y al fin te encontré. Eres mi mayor rival. Siempre te he buscado. Ahora como te encontré. Ahora solo falta matarte. ¿En serio crees que me puedes derrotar? Si crees que ese rey legendario es más
fuerte que el Epic. Así. Pues tú te atreves a desafiarme, que yo soy más fuerte que tú, porque tengo el rey máximo. Y esa risa, porque esto es por todos que han muerto. Ahora tú eres el que va a morir. Y todos volverán a la normalidad. Tú vas a ser matado. Solo ven acá. Dame un abrazo, brother. Ok. Y no vas a hacer nada. ¿En serio creíste que ibas a caer? ¿En serio caíste ¿En serio caíste en algo tan fácil? ¿En serio vas a caer en algo tan fácil? Fire in the hole. ¿Cómo sabes mi nombre? Te he estado buscando por muchos días. Y después de tantos años buscándote, vas a mostrar mi verdadero poder. Ahora sí vas a morir. Y ahora sí, este va a ser tu fin. Fire in the hole. Despídete ahora mismo. Pues no me rendiré tan fácil. Derrotaste a Tranquility, pero estas me las pagarás por matarlo a Tranquility. Ay, ¿qué es eso? ¿Qué era eso? ¿Qué puse? Fire in the hole. Solo. En verdad no iba a salvar a Tranquility. Tranquility sigue vivo. Ahora solo falta